Hi! Welcome back sa my GNCB channel, guys. Good morning for today's video. Manguha kita sa balinghoy kaya naisipan ko na naman at naginutom na naman ako, guys. So, let's go! Upod ko na ako manghod gali kay daw kaudtuhanon pa way ko upod ganit nanguha kami sa balinghoy kay amo lutuon lagaon namon kag alupihon ganit naisipan ko naman mangakat sa ila kag magpanggabot sa ilang at halamnan, guys. Mga kailonggo dali na kamo kung sino mabakal sa inyo kadto lang diri sa among balay kag mag-chat lang sa akon kay damo pa di balinghoy kung sino ang gusto kong bakal ala na, guys. Nagpangbugnot na ako gani medyo napuno gid ang pula nga balde gani ginhimo namon ina gin luto namon ina kagin laga kagin alupi ang iban ara, guys, na gin pinanggabot ko na kagin pinangutod man sa manghod ko nga si Rod gindala na namon daso napuno gid ang pula namon nga balde pinauna ko na kagin pasakpat ko ayan naisipan namon na magkuha sang bayabas sinaka ni Rod ayan pinamanitan ng namon kaya amo na lagaon kag code ko ron ayan na, guys, luto na ara ng alupian, guys. Thank you for watching the aking channel.